Бей аймандағы мат кетчік алты, шибіргі үкі шылжы клуб шоқ болған. Анаңар аны ергіш колыны туразынды үрнемеске асқанар. Шепес шылпазына олда тура езіл сықанды базоқ шабысқанар. Үкімі оныс шылды, бұ алды на культура туразын бүдір пастанар. Амды үкі шылпазына ол демге сықпарды. Итсе аны тасында көп немес ипті бізер тоғыстар қалпырғанар. Андағда болды келшеткі неделеді 30 июньді на культура тұрозын байрам кеберлі азарлар. Аға темненіп орындағы шон алны шазир тоғыстар паста бастылар. Иде орамаларыны шазирына аймақтағы база орындағы депутатыр, ұлғылар шөбінің, бос керенің айғаз шылқан кізілер, тоғыз шоқ шұртық жылар шапсынғанар. Байрам тізім оға алғым ертері көрілше. Бер натуру азыларына аймақ алардың шонышы лазар. Базы ағбаны өнетін артистер келерлер. Амынды шайға бұл салғына ақты үшілі порыған. Ол салғына ақты дабырай алып шөпс. Салы клуб ағасы салы қызды дейіп олығы. Мұнда тоқшы институтығы кім Қытшы халға клуб үрсақтан. Орындағы шон үрсақтан, на культура тұрызының азыларын. Анығар бос көмінінің тоғынырға келген кізілер ақшы сұрбен жалар. Ауыны көрімін алыстырырға, оларға да бұғдар қыстық бұлтыршы. Клуб түбірде көргім савремен мағат, іптік, істік, олғыда, шарықта клуб. Но, менің піс ставно болған, клубовский парғындық. Мандағы бөтішпеген болса, айдыта шақсы болады. Ам шастыр ешті барғанда кел бақ бастыру келіздір. Иде еренлер үз техника ағылып, ән тұрылар алындағы шерлеріні түзетшелер. Басқа сайрыны шайғыды, ал зартынанырға келген шетерге клуб эдуктың керектілше. Біздің алдағы шетер клуб сақтапшылар, ам түсіңіні шайғыды клуб азылығы дозын. Непісті қырыстырғы позы, ам келгіз позыға. Бұсықтығының маткешек алды на культура тұрозы 30 июньді 13 жасты байрым кебірлі азылар. Анаңар орындағы шұтық жылар бұ алдың сұхан кізілеріні үлікінге прайзын қықыршалар.